El español o castellano es una lengua romance, derivada del latín, que pertenece a la familia itálica dentro del conjunto indoeuropeo. La historia del idioma español se puede dividir en tres grandes bloques: prerrománico, que son los sucesos dados antes de la invasión romana; románico, a los sucesos en España del Imperio Romano; y posrománico, a todo lo sucedido después de la invasión romana. Los aportes prerromanos son los correspondientes a la lengua española, anteriores al siglo III a.C. Los pueblos primitivos que vivían en la península ibérica, o sea, iberos, celtas y vascos, aportaron la desaparición de F inicial en muchas palabras, también algunos sufijos y algunas palabras. A partir del siglo III se produce la romanización de la península, proceso que se alargará hasta finales del siglo I. Ese proceso afectará al ámbito lingüístico. Las lenguas prerromanas van teniendo un uso más limitado. Así, en el uso público son sustituidas por el latín, que es la lengua administrativa del Imperio Romano. Los factores que influyeron en el desarrollo del latino era su situación geográfica. La distancia con Roma hacía que las innovaciones lingüísticas llegaran con retraso. La mayor parte de los romanos que colonizaron la península procedían del sur de Italia, zona en la que se hablaba una variedad de latín denominada latín vulgar. La diversificación del latín empieza a ser notoria tras la caída del Imperio Romano de Occidente en el siglo V. El latín vulgar evoluciona progresivamente en toda la Europa latina, diversificándose. En ese siglo se producen las invasiones bárbaras, lo cual va a permitir la incorporación al español de algunos vocablos germánicos, junto con los que ya habían entrado anteriormente en el latín vulgar. En el siglo VIII, la invasión musulmana de la península ibérica pone a las lenguas romances peninsulares bajo una fuerte influencia del árabe, apareciendo el mozárabe. A la España musulmana se le conocía como al-Ándalus. Muchas palabras castellanas actuales provienen del árabe, como álgebra, almohada, almirante, aceite o ajedrez, y otras más. En el siglo XIV, España empezaba a consolidarse como nación independiente, y en 1492 se emprende la conquista de América, por lo que el español se fue desplazando a las lenguas del lugar y adoptó varias palabras indígenas. El español tiene una variedad de lenguas mezcladas entre sí, como el latín, el griego, el árabe, el hebreo, el celta, el ibero, el vasco, el alemán, el francés, el náhuatl, el italiano, el inglés, el germánico y el alemán.